Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Eprilor 27 tarík, 2024. Aziya fura Ruháingalla ziín niki muhájer kemfot asó ar dec bidecót asó de Ruháingalla ekkán becá beci zoruri ekkán riport, zibá niki fura Ruháinga miliyóre Bangladecór muhájer kemfot ma miliyóre zibá niki uggúa tonzim bainné, zibá aró FDMNRC hoilé forisito, zibá Inglicor ma hoó de The Rohingya Forcibly Displaced Myanmar National Representative Committee. Toi ibár torfóttu ekkán beci zoruri statement bair goijjé, ibár mazé beci zoruri hodún Ruháingalla óite ar duniyadari ziín niki international community ókkol asé itarálla buli. Ziín niki bortoman ehón laci Arkanor ma asé de Ruháinga musolman ókkolore becá beci zulum gorédde zibá niki Mog bagi asé, Rakhine extremist asé, ei cóndoras terrorist iíne ar Bormar hókumote ar ziín niki Ruháingare zulum goré, Ruháinga ziín zulumor ma asé, iínor kessú becá beci zoruri aregi goré de, eilla riportore itará nam só, ki só, thíkana só, beci itará detail beggín miliyóre ainné, iín añára fúni saiyum ki hoiyé de, baittar mazé añára saiyum. Hoóde, yiánor ma hoóde continue the second wave of genocide against the Rohingya in Arakan. Hoóde continue the, dui lombóror zibá niki ki asé, genocide or hoóde dui lombór ki asé, ibá hoóde lattar mazé Arkanor mazé ór héng gorédde riya. Toi aró hoóde añára fotóme de Ruháinga zibá aró FDMNRC asé, ibáye hoóde zibá niki Bormar mazé ze honó partir dara ziín niki public civilian ókkol asé, ziín niroforad ki ókkol, public ókkol asé, civilian asé, iínore ziín ki ókkol, iínor birudde, iínor ulda, iínor uore zulum gorédde, iínor mazé zibá niki RAW FDMNRC torfóttun itará yián beci hotornak gorí itará condemn gorér, yián narasi zahir gorér, tai yiánor ma aró hoóde, aró ziín niki ziín Ruháingare, especially Arkanor mazé, zibá Rakhine extremist Mog bagi asé, ibáye, ibá de ar Bormar military ye Ruháinga ókkolore héilla hátiyar dhál hísafe estemal gorédde, yiánore añára beci narasi zahir gorí, Ruháinga ókkolore especially zulum gorédde, target gorí aró. Yiánor mazé itará condemn gorér héng gor. Yiánore toi aró hoóde zibá niki riport February 17 tarík foijjonto itará uggúa riport bair goijjé, yiánor ma hoóde, itarar zibá niki héilla foroborti riport publish goijjé de February 17 tarík, 2024. Ibár ma hoóde añára hoóde becá beci héilla document goijjé ziín niki mani hín ki ókkol, Ruháingar birudde, Ruháingar uore ziín zulum ókkol goijjé. Zibá January, February ttún lata February foijjonto. Toi héilla mani 40 zon Ruháingare mari félaiye, sair zon Ruháingare ki goijjé? Itará arrest goijjé, aró 60 zon Ruháinga héilla gáil óiye, aró héilla becá beci Ruháinga ókkol Arkanor ziyán niki Butidong, Rasidong, Mongdo, Mimba, Chauto, tarfore iínor mazé becá beci manúic ókkol ki gór sára óiye. Toi aró hoóde zibá niki bortoman ehón asé de laci hoóde situation Arakan Bormar area, February 17 tarík ttún lata Aprilor 25 area, 25 tarík foijjonto area, 2024. Hoóde itará ziín niki zibá RAW FDMN mehénnot gorí aró ziín niki itará ki ókkol faiyé, riport ókkol cover goijjé, ibár mazé bóle bortoman ehón laci asé de Arkanor situation hoóde becá beci ki hóraf ói giyói. Ziín niki itará network de héilla zuhazuk goríbolla muckil ónor foreyó itará ziín niki nise ziín itará maincór nam só ki só diyé, onora yiánor ma goli aró só, iínor mazé nam só hon tarík hoçé hone maijjé, Arkanor maijjé né, zibá Mog bagi hoó, íba maijjé né, military maijjé né, hon zagar ma maijjé de nam ki nam híin só, itará ho taríkor ma hoó manúic maijjé, iín beggín nise diyé, onora só, yiánor ma goli aró zibá niki RAW FDMNRC zibá Facebook edde Twitter ma goli aró onora faiba. Toi héçe beggín document gorí diyé. Toi héçe document gorí diyé de, yíattún aró beci óibo ziín network edde héilla zuhazuk gorí no faronor duara itará ki gorí no fare. Hóbor kissú kissú zagattú tura tura baki táki giyói. Toi éçe zará itará ziín RAW FDMNRC torfóttun cesta gorí aró ziín faiyé iínore onora diyé só. 114 zon Ruháinga ki óiye, mari félaiye. Dui zon Ruháinga, dui zon Mog mori giyói. Aró hoóde 104 Ruháinga injury óiye, 83 Ruháingare arrest goijjé, mani dóri félaiye. Toi ar tarfore 460 Ruháingare bolazuri ki goijjé, arrest goijjé. Toi héçe aró héilla becá beci ki ókkol, dóngco ókkol ki Ruháingar malamal ókkolore ki goijjé, itará dóngco goijjé de héçe bútore ziín niki Mongdo, Butidong, Chaitue, Mimba, Chopu, Tarfore zibá niki Mog bagi asé, Rakhine extremist Mog bagiye dhoilla bodhoilla teknik estemal goríyore Rohingya ókkolore balazuri military ma ítarar zin niki Mog bagit golar, militaryt golar. Rohingya ókkolore lorair mazé dhál hísafe, lorair dhál hísafe estemal gorér. Zin niki zin mamala ór iín Rohingyar zin genocide hádde Rohingya koumor iínor birudde ítara iín hórkot ókkol iín gorédde iín hoóde yián ekkán bicí hoóde alarming hoóde ki hórkot héen gorá. Toi zin niki eçé zibá koumi fóuj asé ítara iín ki ór, ór Arkanor mazé, ibár mazé Arkanor mazé zin niki ki asé, situation zetóttu to hóraf ói zargói, zibá niki Barmar military ye, ítara Rohingya de Mog communityr mazé zibá niki ítara koumi fóuzzar dhondo sristi gorér, ibár mazé zibá niki ei Mog bagi asé, Rakhine extremist, Rakhine rebel group, e hoilé maincé siné. Toi ibáye ítarar ziyán niki ki asé, ducmoni asé, ziyán niki Rohingyar híkka, Rohingyar ducmoni yián ítara Rohingyalla ducmoni barái félaiye. Ziyáne, ziyán añára Rohingya koumor duk hoctó aró bari giyói. Yiánor mazé ítara Mog community asé, zibá Arkanor mazé ítarare ekkán message der. Yiánor mazé hoódde Arkan hoóde yián cúdu Rakhainor no, Mogor no, Arkan hoóde ibá Rohingyaró, Mogor zeilla Rohingyaró fuan fuan. Dunú community ttún hoóde both our communities must recognize that any attempt to escalate one another will hinder the future of Arakan hoóde. Hoóde Arkan hoóde yián cúdu Mog community no, Mogor no, Arkan hoóde ibá Rohingyaró fuan fuan, Mogoró oinno zin niki koum asé Arkanor hínor fuan fuan. Toi héçe aró hoóde héilla dini community ttún hámaká giya ki gorá foribó, yián recognize gorá foribó de, honó ekkán cesta ek party re ek party ye zodi tuáñra gola félibálla só, Arkanor ziyán niki sámme ki asé, future asé, sámme asé, yiánoré hoóde ki goríbo, hotornak goríbo, héen goddíre hálotor aró hóraf gorí félibó. Toi añára zibá niki Bormar military ye ziyán niki añáráre forok goríbolla duwá community r mazé ki gorér, ei zamila goríbolla saár, iínoré añára ki goittó nodi, añára iín loiyóre añára mani divide noói, alada noói. Añára bolke ki ói, añára history edde añárar ekzonoré Arkanese brother hísabe añára ki gorí, añára ekzonoré mani loi, héen hoiyóre hoór. Eçé aró hoódde añára unity, ettefak edde añára mani ki ettefak, añára ziín niki Arkanor mazé daitto ókkol asé, ziín niki hók ókkol asé, añára beggín equally mani fuan gorí óre, borak gorí añára fuan gorí ki soli óre añára Arkanor mazé deri thike de last cánti aiyé de héilla ki gorí añára ekzone ekzone mani loi héen hoiyóre hoór. Eçé aró hoódde call to action. Mani añára hoóde we extend our, hoóde mani añára ziyán niki UNHCR asé, yiánoré añára ziín aró oinno organization ókkol asé, tará ziín niki Arkanor situation, ziyán niki Arkanor asé hálotor, ítara beci cúndor gorí monitor gorédde, yiánor mazé UNHCR ore de ze oinno organization ókkolore beca beci cúkuriya zanar. Eçé aró hoódde añára international ziín niki ki ókkol asé, community ókkol asé, añára ze dhoilla bodhoilla ki ókkol asé, e Arkanor ziín Arkanor mazé ódde mamala iínoré, e ziín elakar mazé ódde mamala iínoré, iínoré monitor goríbolla aros gorér. Ítara aró, we urgently call upon the international community to intervene before it's too late, especially we appeal to the following. Hoóde mani hoóde añára aró hoóde ziín niki international community añára appeal gorídde, añára ziín niki ki ókkol asó, ar mamala deri no óite tuáñra iínor mazé ki gorí óro, cámil ói óro, iínoré ki goró, iínoré tuáñra ki goró, monitor goró. Zibá fotómor mazé United State Government, mani Amerikar hókumotoré ítara aros gorér. Ítara aros gorédde hoódde añára Amerikar hókumotoré aros gorí toratori, toratori. Ziín niki Rohingyar birudde ziyán Rohingya community r Arkanor mazé dui lombor uggúa genocide zibá soler, ibá action loiyóre toratori, toratori bondó goríbolla. Héen hoiyóre ítara aros gorér. Aró ítara aros gorédde zibá niki China de Russia asé, ítara e political, ítara ziín niki nai ere añára iínoré bad diyóre, ítara zibá political game kélar ibá bad diyóre, insaniyot hísabe, insaniyotor fokkó tákiyóre ziyán niki Arkanor mazé ki soler, genocide soler, especially Rohingya koumor birudde zibá Mog bagi asé, ibá ei ehón especially zulum gorédde ibáre ki goríbolla, ibá thámaibolla, ibáre bondó goríbolla, ei humanity insaniyotor fokkó tíyaibolla aros gorér China de Russia re. Toi ítara aró aros gorédde zibá United Nation, UN ore aros gorédde. Zibá United Nation Security Council asé, ibáre aros gorédde zibá niki Rohingya koumor, zibá niki fura Rohingya koum miliyóre bainné de, zibá RoFDMN asé, ibár torfóttun UN Security Council or mazé aros gorédde Arkanor mazé toratori, toratori safe zone, dibolla Arkanor mazé ar zibá niki dui lombor zibá jenosaid soler ibá bloodshed asé ibá, ibáre bondó goríbolla zibá aró FDM or torfóttu aros gorér. Ziín niki eçé bútore ziín hook mac, ek bosóror bútore, dui sair fañs macor bútore ziín niki Arkan Armiye de ar kissú militariye ziín zulum goríyoré ziín pablik Ruáingga ókkol, inocent niroforad Ruáingga ókkol mari félaiyé, iín eçé les gorá, les goríyoré diyé. Aró kissú iín kissú kissú zagar mazé network edde kissú communication híla zugazug or duara itará kissú kissú report táigiyói. Iíno itará sámme tulí dóribo buli itará yián acá diyé. Zibá niki RAW FDM or torfóttun ki tuillé, report tuillé, ibá mazé becá beci ibá Ruáingga koumolla beci zoruri. Einla uggúa mehénnot goríyoré Arkanor mazé ki ódde no ódde iín añára fottí uggúa Ruáinggattún zibá añára poiñací así, poiyame asé, ziín niki Arkanor mazé asó, zeçé asó, onorá iínoré ki no goríyoré, iínoré onorá oggolanti no goríyoré, onorá iín hámaka añárar maa bóinaindóre Arkanor mazé ziín zulúm gorér, Mog bagiye gorér, e zalem Mog bagiye gorér, e Bormar hókumote gorér. Añára honóttu ze honó kiye ze honó gurufe gorér, innir oforad maincóre hánnagún mar de iínoré añára hámaka honókkán cesta goríyoré añára iín report lekí rakíyum, añára ziín niki héilla añára Ruáingga koumolla ham gorédde zeilla RAW FDM asé, héilla héilla ki ókkol asé, añára iínoré añára lekíyoré añára fatáiyum, lekí fathá no faile gale fatáiyum, añára sóiyi, accurate sóiyi thíkana loiyóre, sóiyi tarík loiyóre, nam, bafor thíkana, beggín maa bafor, iín añára ki gorí rakíyum, añára iínoré, añárar koumoré mari félaidde iín añára asán mone no goríyum, añára eddin no eddin añára iínor bisar loi zaiyum, añára eddin no eddin añára, ar ekzon noóile ekzon moribó, aijja noóile hailla, añárar maa bóinaindóre ekzon ekzon maribó. Toi hísafe añára hámaka iínor action loi zaiyum. Toi hísafe añárattún ziín niki maa bóinain asó dec bidecót, onorá Arkanor mazé asó, añára iín Mog bagiye ziín Rakhine extremist iín zulúm gorédde iínoré, añára iínoré ki gorí rakíyum, document gorí rakíyum, añára iínoré añára duniyar muúntu tulí dórium. Duniyar muúntu tulí dóronor sáte sáte añára actionor mazé añára ki gorí, maa bóinaindóre basaibálla zettáran fare ettáran cesta goríbolla añára cesta goríyum. Yián Ruáingga uggúa youth or torfóttun fura Ruáinggare message diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.